I was saying sound way. Hey, Atasa! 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 Sound way. Boy now this sound way babontin or babontin then same be ababontin. Lilwin so de ne ho agim. Lilwin de sound way de abo enyom. Na boy ne te enyom no ni bu afu. Ebusuan say ye beto asem no so bo modern say be subscribe to my YouTube channel no. We are Mia adoma no so. Send be anytime bia e ba upload new video bia no obenye bi na wahwe. We are like it. Na comment question bia we are comment wa say we say hit. Na sound way any Lilwin ne nwom na obode sound way boy no. E din send me braba. Ha Ghana Plug Media. Obake, Obwa Akwaba. Daddy, Obake, Obwa Akwaba. Yenti nwom na Lilwin e boy no so kakra. Na yemra. Atasa, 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 Atasa. Atasa, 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 Atasa. Atasa, Gaga, beating on the mountain, Wamba, Gaga, Gaga, Yevijamwa, Diasa, Atasa, Gaga, beating on the mountain, Wamba, Gaga, Gaga, Yevijamwa, Diasa, Atasa, Atasa, beating on the mountain, Wamba, make it go. What's your name na Lilwin boy na Atasa no ode ebo enyom no oyisu obake eni Atasa no de bo enyom na Lilwin aba explain reason why nti ode sa Atasa ne bo enyom no na nipa na ode Atasa ne baaye no ni bu afu at Lilwin warning strong warning till Lilwin say no so ba be chirichirim say sa Atasa no enye de owo Ghana ha na emu ma different country ena eye obi kasa different country bi kasa Atasa ti eno no te ya ode ye de ode bo enyum na enye de ono Ghana ha no kasa ono no Atasa ne ye ne dia no ena oba be kasa eye ne die nti enye hu bibi ema no ti Lilwin na samo a oka eno Atasa Atasa ade won ansa onya Ghana ni so Ghana obi so na de ba wabodam onye we fi Zimbabwe nipa no ya Atasa bae no onye fi Zimbabwe no waka ne kom kasa hey ga Atasa na Ghana ni so he trend sana olumudu maji mu ni se nya onma okay se bi ya research sana ba issue Ghana na ka me mfa na won ma benya asem why research hu se na research Ghana ni ka me mfa basa go we bi matem ho wonti no na mafa wow se na Ghana ni wi na Nigeria ni content atwa no boni ni o fa Ghana ni dia e be asem mesi ko to mu we nye se kutu we nye se bam Kojo Nkansa Lilwin. Kojo Nkansa Lilwin. Kojo Nkansa Lilwin. My body impressed do say 3 times. Wa uni pefe say Atasa no eye me Atasa na e ba bontin no boy na ode Atasa ne ba bontin wa send strong warning e de akoma Lilwin say Atasa ne ye ne dia Atasa no ye ne dia enti se wo de sa Atasa ne be bonnwom a din kan ka kire no ansa na wo de enwom na ba bontin oti ya ne se wo de enwom because obi a the sound ba odidi hu obi a de Atasa sound ba bontin odidi hu anaso o de sound bi obi de ha de sound bi ba bontin a nipa no odidi hu eni se wo de Atasa ne bebo e de bebeye wonwom a na se enwom no wo e be didi hu ade ntan wo na mane no on ne wonye collaboration nanka won twe sika bi mfa ama no anase enwom ba abonte na sika be mu a one na ayeden ache ofiti ya se wo de enwom no aba abonten na wo de eji usika wan ka hwe ankere no ti boy ni bu afu pa ama Lilwin strong warning enya asem sound eye me Atasa no
the real Atasa no nim say me sound now so ukwakoye nwuma chese one pom amane mpo chese one frempo me number ope a ubetime nya obi biara ho afre me say oh the real Atasa me di wo sound ukwakoye nwuma o chese one pom amane mpo na me catch us ene hwe ne ko say se me sati Atasa num na wo dia Atasa no me sound now dey hear nyum Atasa no me sati o be bia ma me say hu ni video wo out a won hey Lilwin me hu nya popo o me hu nya popo me say hu o be bia ma won so pe court case a me mema court case enya kasa me mema court case o try bi ma won mema court case because the voice no me property no me property o enya go na me didi me property by lack ne ba by lack intimidity ho a mami kwa mi didi hu na ucha usini a unkwa na ya udidi hu me srew me so me property ni no me pe akasakase bia ucha usini a unkwa na uji usika me de me sound aba na afa mami didi hu mba me tachi me be ya attachment o sound ni hu me try to be ya attachment me catch you Lilwin ko John Cancer Lilwin me more last one where your first and last warning and am the man no saba bonten be kan say sa Atasa no Lilwin dia gbonyum no eye ne dia nti Lilwin entua $20,000 emfa emma no ansana ne bo atoni yem na anye saa pa de a ende nya de obeti ase ne ate ase china na anye saa de Lilwin one no ebetena adoa woma so ewo Ghana ha nti Lilwin tua $20,000 emfa ma no na ne bo entoni yem no hu say enwom no one ni asembia na onfa enwom no nti sei ena boy no nso ayede aka ode ababontin say Lilwin into $20,000 afama no na nakoma entoni mukotie enwom no mani nsi keke be hu say Lilwin waje made Lilwin owe Lilwin ko John Cancer masabo udin prince abi Lilwin chese videos na me no eya na wakwa ko posti on Instagram second one na me ye no chese wadueti na wo dance na chese hey udidi matem wo na waba be wia me no wo say didi matem hey waba be wia me sound de ayenyum wo say didi matem Lilwin sa menhu bibia the real Atasa no kasa no wuni say wo say wo pay bibi ma me o say o frame na o pay bibi ma me wuni hwe ye sa se me krampo ni say nyum ne saye de ye se me no nyum na anya de mpo aka me okay enu po de nke be me de pa nyum ne saye de enye izo hwe Ghana po nyum no hwe mo de muntie maninsi ya munkotie maninsi munkotie nyum no maninsi keke be hu say Lilwin waje made the sound no or the akwa ko nyum ma nyum na ayede ama nyum no ayede platform bia so de okwa wo behu platform bia so e wo so o de check Atasa Lilwin Atasa o de tie manisi wo be say Lilwin waje made kese pa nyum na fa ma kwa no wo so timi tua wo sika so timi tua at least man jo kra Lilwin oh man jo kra wo ye me bra penny meet me bobo kese dia $20,000 okay $20,000 okay Lilwin utimi kan tell me say unya $20,000 mama utimi kan sa se me tell me $20,000 is cool ana yeah $20,000 okay Lilwin Mr. sound me die e be din se me de betel nti e be ya frame me bra penny ne wo me bra penny hwe bibiem mi yonu aketoa except one thing pena wo ye mini aketoa se ban star superstar mi yonu aketoa o sin mi se ban sikemu o sin mi but se ban ahonfe mu a mi nso me sin wo e ban ahonfe mu a me sin wo Lilwin ahonfe mu ye mini aketoa eno de oboa so ata se nti me srew sikemu honum no o sin mi famisi kama me sound na wa be wia me mpe akasakase bia me mpe social media ho mansu bia me srew me mpe social media ho mansu bia video we so so ye be ma sa duet biem sa ye me mesa be reply wo Lilwin mesa be reply wo biem so ye be ma sa duet ade we biem
Mesa be reply me be obeke so put me 20 times mera be reply so what friend me the music come me cool me peka say bia sense so na ope like friend me oh me to me $20,000 no maybe menya 15,000 but to me no me last be $17,000 me last no me so me can that me so and atasa sound no boy no a friend say amentre ni kinim no friend amentre or the reason why atasa ne ba abonten no or the aba abetudwa say e kwan atasa ne fa so ba ye ni na e bo bi no mo bo ne nipa na owo bo ni mu ne friend atasa ni kinim e de atasa na last minute no mo ba be pon e na nyame ya hadum na boy ne boss strong shots na boy ne ko share ponim go ena asa obi a on say ye bobo na say obi share go bi na e wanwa na obi e kanfo no na odi ye atasa tanti e mla atasa sound no atasa na bia me kasa sound na hitting o be bia man for o video take ata una here me na me like na match bi o wo domi akra domi park on ma like one chendi iti bonu ma edin 1-1 taka kama ya pona enwe ya dan for ba ku din di atasa ono so saying boys dem kwase edin na iti ye two crossing bi last hour no di niti fine iti bosu midinacho na mitime atasa so na pak no so ye din o atasa midinachi sana na guy ba ko so gina on wo record it so at attempting that say na nkoma guy no record here no na ebo ame one video no yes I voice check atasa so atasa put here sound now it's like I say obi abogo na comedy ati because na draw match 1-1 ono ka atasa na no obi nso ye den e video ba wa mani pa no a ono no ka atasa na memba sound no na ba ye na nipa no de sound no ye den spread ye nti kwan a atasa na ye den e fa so eba abonten no ti se Atasa. yeah Atasa. mama kan no munti debut director nsem bi on me ye too much e hu organ ha no men kan dada chale hwe mina me de sound aba me pe ni sound a me de aba sound ni po semi sound no atrendi ama sound ni semi ma sound aba ma sound no the whole world so how dey I travel ko baby me amini nipa ma sound aba sound no video bi ade beto ase de esre video bia me anso mini nipa ma sound aba obia say ono na de bae obia aden na maye oh yeah nya de na wa ya asem ukọ awie ni so afidi tintan no so de a na obia we nya ntokwa ase de wa start ya tobo obia se de obi na se wo de bae ya ntokwa sa de nya odia na wo say ya odia so nso wuria de ko de media me nim say media bankofo bi so ni nam na mo say o boa na de aden me say me na me de bae so wo say ya wo bra out eke me twen wo bra out bra bontin na se profo bi bra ba say o mo na de bae mi hu obi aye ntroye na mi hu ntroye comment section won me bi mu say we ni mo bi on na de bae oni mo bi mi hu obi so bi e be ma na so na de bae a won director we don't hwe one man me hu say ne like bibi say be ba so nka me bring evidence e say penfo bi wo meti actually court evidence so bi so e be ma sound we sanfanya video bi mi to nyame court ne ba ko wie enye kasa onye video sese na atasa no e ba ye say enye ne o ene na epie ntire ne na wa hu say court aye den so say ade no na se ya na epie but nkofo the sound abad do ama nkofo use ni free me ankasa me the sound ne ba no bibia ni mi wo ba nkofo ase nkofo de ye ni ama bia but no mo say be say nyame na den me de bae na me yanka no me ofa akrobeto sound kra no say ne yanka wo na boy no ye den e ba chim ti na je sa atasa no ne dia so obi na wafa ye ne sound ye ono ne kan ye na obi a video na ode aba abonti ne trendy baby obefe bia atasa obi a ye video obi a ye bibia picture bia obi a ye bia na ode ato ase atasa ne trendy a ekọ amaman mu
baby the whole world ubia et atasa no ode any video na ade te kwan atasa ne fa so a e baaye eno no atasa Hey, one. Your record your friend say. Your record video. Come on. Tama. Wa amantere papa. Mafia me. But me problem ni na ne sen ka at least impon ka post ni ka me face impon tun chente say duet in bisa no ba me ni so ono so e bia o posting kra no wanya say betimi akon viral sa. And for now no and I say it's our original video me ka me nya original video na me nya video na mo bo no park ne so na ka me nya ya ka me be ka video we ho na manfo ahu that day no o say video no online on the match lankasa video no e wo ho the manfo edu ate sound and me ni mo sound ni kwa na meti so is o da ho na o hwe video na manfo video trend na sound da se sa o voice a yeti ba won heti enti e den na obenya unya hwe obi anso su ni mo ko register ko register voice and say your voice no prove my evidence what just say obi obey su sound ni bia no copyright channel obetimi afa copyright because ugidi say your dia yeah because papa me do nyame so far like to me no e cause sound bia to me me do nyame because be bia no a be bia they say videos do do na to me said them share videos be 20 na 18 Atasa Boy like sound so am Atasa cry hit say me pa Atasa na nkasa Atasa menya no Atasa na no the one ma akra one no like so Ganfo ni bi ahentebe din say unim your area boy your area boy so unim no alright oh ya minipa childhood friend you say you hwe Atasa na nkasa o bon Atasa na no obo position ben onobo 8 yeah onobo ma pillar 2 na say yeah pillar 2 me o pillar 2 okay yeah na the way area ba Quantimary station one ma yeah na Quantimary station so me hwe Atasa I'm searching and looking for Atasa be person me no din komo because amantere oba kumasi dia Dr. Lucky dey man amantere odi hakata so dey say God's way and oba Dr. Lucky ama amantere is it any for Atasa o dey bin pa okay anu so mu be din because Atasa no Atasa no is one Atasa na popular and for now no o be Atasa because Atasa na nkasa obo no obi o na mama sound na dey apeke anka no so like spirit ni wo no mo Dr. Lucky do man me do nyame me believe here no mo so me say o mo nim say we Atasa o bo frɛ Atasa but so